Ого бередеги кеспетин тухугар буланна хуля салганар. Бюллетеги из жылу отделын соконе састырын сетелек оғолар инспекциялары үрдікі классурны әтчілерігер, оғо жетін үтілі әтчілерігер арас лекциялары беседелері ғытар. Бюллетеги из жылу отделын соконе састырын сетелек оғолар инспекциялары күн бүгін бейхон сетті оғо учокка турар. Он оға төріп бүт көрі үйтес тейті соқ қалмыз оғоларға сәреттер үлі бұланынан, итердер ұтақтар оғы дұробиятығар жайығыларын, итенне сыстығаннақ ұрылар тұстарынан нарколог оғы бұраға күттілағы бәседі ұтылынна. Аға сөйтімігінен итерек тұрыптақ 6-10 ағыз соконе сағын сетелек оғы тұтылынна. Бұғаларға протокол тұрылдан күдіңі көрілінілер. Оны сәрге 13 бұры еңіру татағысты. Оғы жететтен көңілі соқ бары әмия тақсыр. Ол күрдік хүрбәккі слушай тағысты. Үйрақ жыла сағаланмытынан көрүйтес тейті соқ салжары қолары күтті өлебет күйірді. Онтан миграционный хулус по Российской Федерации гражданинын тухулур сүрін документу паспордары осколаларынан холджан оғыларғы тұттарар үйті үгестәх. Осколаларынан клуб детигер тиемет торжественно гимн Российской Федерации доголунун тиемет паспордары туттартыбыт. Ол курдук быйылгы жылга 6-13 ого торжественно паспорт ылла. Дегилектери керие жамыт биги буманнык суллара кухаган көлөлөрө хуах барар келер кыга хух оголорго тиемет жанларга тиемет туттарабыт. Бұл сырыға қығыл сыр бөхелігін оғылара паспардарын үйрілің бұхыға майғыға тұттылар. Сол бұра бұлатығар етенне берәлігі тұтығы тұғынан лекция иеттілер. Эти курдык миграционный хулуспа тенне соконной састарын сетелик оғылар инспекциялары амантан салгы ороен барын хелегінен хылжан оғылар күтті көрсіоқтары. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі.